أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Sifat wajib bagi Rasul yang keempat yaitu fatanah. Fatanah artinya wajib cerdik sekalian Rasul. Jadi segala rasul-rasul Allah, segala pasuruh-pasuruh Allah, urangnya cerdik, pandai, dan bijaksana. Mustahil atas mereka itu biladah, artinya bodoh. Nah, jadi kada masuk akal atau mustahil rasul-rasul Allah tu kada pintar atau bodoh. Dalilnya, وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. Artinya, yang demikian itu hujah Kami telah Kami datangkan akan Nabi Ibrahim alaihissalam itu atas segala kaumnya. Jadi, sifat yang wajib kita ketahui, kita pelajari, nang sudah akil balig, nang lalakian sudah baumur 15 tahun, babinian nang sudah bisa datang bulan, bisa 10, 9, wajib tahu bahwa Nabi kita Nabi Muhammad dan rasul-rasul nang lain baisi sifat fatanah. Artinya, Rasulullah ini cerdik, pandai. Dan Rasulullah ini, karena beliau adalah orang yang sangat sempurna, maka samunyaannya nang dijulungi oleh Allah lawan Nabi Muhammad sampurna lahir dan batin. Sampurna. Nang sampurna ni kadada cacat sadikit-dikit. Nah, ada kita ni kada kawa sampurna, bagus tu gin untung sudah. Mulai bentuk tubuhnya Nabi, rambutnya Nabi, mata, hidung, dan seluruh anggota sidin dijulungi oleh Allah secara sempurna. Artinya, kadada saurang makhluk pun nang kawa manyamai Nabi Muhammad, apapun itu. Dan juga sampai fatanah, cerdik, pandai, dan bijaksananya Nabi Muhammad, kada nang kawa manandinginya jua. Nah, jadi Rasulullah ini diberikan oleh Allah fatanah yang cerdik, pandai. Jadi empat sifat, sidik, tablig, amanah, fatanah. Amun kita ni disuruh jua manuruti fatanah. Arti fatanah tu pintar, cerdik, dan disertai lawan jujur. Nya ada jua pintar tapi kada jujur, ni ganal bahayanya. Ih, aku nang kada tapi pintar, kada jujur. Tu paling-paling sawa bungkus rokok. Amun pintar tapi kada jujur, rumah kada katahuan tajual. Timbul ambil urang ha. Nah, iya. Rasulullah ini bersifat fatanah. Jadi kita umat Nabi Muhammad wajib mengetahui dan juga bagamat belajar manuruti cerdiknya Nabi Muhammad. Walaupun kita disuruh manuruti kada kawa pang kaya sidin. Apa hujungnya yang sudah pandai manusia itu, nang cirinya manusia itu dasar cerdik, pintar, pandai apa? Inya baisi pandangan, baisi hati, baik akhirat pada dunia. Baik sudah tak? Baik akhirat pada dunia. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih baik lawan ikam daripada dunia. Urang nang baisi pandangan parasaan hatinya bahwa baik di akhirat pada di dunia, jadi di dunia ni inya kada tapi mamikirakan bahimat. Mau sugih kah, mau susah kah, mau garing kah, mau sihat kah, inya kada tapi baban pamikiran. Nang dipikirakannya, hatinya kaya apa supaya nyaman di akhirat. Nah, supaya salamat di akhirat. Di sini jadinya biar susah, asal di akhirat salamat, sugih am sudah. Apalagi di sini dasar sugih jua pulang, di akhirat salamat pulang. Ah, ini katuju nih. Ini banyak nang katuju, cuma banyak jua nang gagal. Di sini hartanya banyak, sembahyangnya rajin, ke majlis taklim rajin, pamurah. Ini jarang, jarang tatampuh. Urang sugih tu pamurah tu jarang. Nang tabanyak bahitung. Bisa ai baik, tapi ada nang diuntingnya, napa kata? Kada batis kata halai. Badahulu ja upahnya, harau waktu pulang balabih. Han. Nah, urang nang sudah diberi Allah sifat patanah handak manuruti Nabi Muhammad pang. Karena kita ini barataan disuruh oleh Allah manuruti Nabi Muhammad. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Turuti ja lah kala Nabi tu, Nabi Muhammad, mun ikam handak salamat. Di antara kecerdikan nang diberi oleh Allah, pandai hati kita ni sudah bamula mamilih akhirat, mautamakan akhirat daripada dunia. Artinya, tarmasuk kaya manuntut ilmu ini, ke majlis taklim, marasa minggu sakali. Mun bagawi ni berapa hitungannya duit nah? Ni mun bagawi ni bisa 100.000, 50.000, langkah majlis kada dapat duit, kada apa-apa jadinya. Tapi di akhirat kina pacangan sugih. Nah, baik sudah tak? Anu bapikir sudah menyubalah, bapikir ka akhirat. Mun di sini bapikir ya habis jua. Sabanyak-banyaknya duit habis jua, paling kahada tatinggalakan. Kita sini nah, duit banyak, kada salah. Cuma mun kada sampat bapikir isan akhirat, rugi. Di mana ruginya? Maka jadi duit banyak, awak sihat, ruginya di mana? Ruginya di akhirat. Di sini nah, satu tatinggalakan, ampun waris, berarti ampunnya mun kita mati. Dua, mun kada mati jua, hujung-hujungnya ya nang larut di batang banyu tuh. Tahi, nah gitu ha. Ai, imbah makan, nyamannya makan, hujungnya maningau aja nang ampunnya kada hakun. Han, daripada kejamnya tahi. Hujungnya tuh. Jadi mun dipikirakan, dikuati di sini, artinya bukan kada bagawi, bukan kada bausaha. Bausaha, amun dijulung Tuhan rajaki, syukuri. Mun kada dijulungi Tuhan pang bagawi, pina kada mau sugih, pina kakaya ini haja, kada papa Tuhan ai, mudahan di akhirat barang. Nah, baik gitu. Bini gin ada kaya ini baisian bini nah. Laki takurihing tarus. Tulak bagawi, takana jung. Kada si kanu, napa jua jung ai kada bapakulih ngitu. Datang ka rumah, ada labihnya bapakulih, mamanya ai takana, amak bulik haja babetak. Ni gin nah umpat di taksi motor, di trak, di trak. Uji bahutang nah. Napa jar nang bini, kada papa abahnya ai. Bisa jua sudah sumalam mambawa duit, weh sakali ni kada baduit. Sigar laki datang. Padahal pacangan handak baurut sudah tu laki ta. Kada baurut lagi. Kanapa? Bini sudah baisian, pandangannya di sini kada papa. Mun sakadar kada baduit abahnya di sini kada papa. Mau baisi bini nang kaya ini lah. Wih, pokoknya bubuhan majlis tu baisi bini rata nang kaya ini. Cerah barataan kaya urang kaya, urang kada tahu padahal di rumah gin baras sari tangannya tadi. Tapi yang pina kada maarit-arit bulan dia. Kanapa? Inya sudah kawa di sini kada papa. Kada baduit kah, kada papa, garing kah, janya biasa haja. Dan janya garing ni kada aku jua surangan, bila handak sakampungan garingan jua. Kadada urang sihat di sini sabelah lawasan, takana kada baduit. Itihi ja, ada lagi nang parah pada surang. Dasar memang dunia ini kampungnya bencana, bala, dan musibah. Supaya kita kawa maatasi bala, bencana, musibah, kada baduit, garing, susah, tagapit, tapalipit, kawa mamahami, kada papa Tuhan ai, ini baik, pian handak ulun rancak maingat pian. Kita ni nah lagi inya kada baduit, rancak ingat lawan Allah Ta'ala. Kabanyakan kaya ini, baya sudah baduit, ampih. Maingatakan nang lain pulang, nang balum tatukar nang diingatakannya. Tuh sudah rumus. Ingit, ingit sudah manukar kandaraan Inmak. Ih, maka sing duitan nih, doa nih mandu-anduh nih, malam, tangah malam, ya Allah, ulun nukar kandaraan, ya Allah, walhamdulillah. Basembahyang, ya Allah, Inmak. Kabulakan Tuhan ya Inmak tuh. Ampih badua inya. Rahawan aja lagi nah. Ini Jumahat ke pasar aja nih kita. Nah, kita nih bila diumpani bisa lingah. Nah, cuma amunnya kita sudah mulai belajar, mulai mengerti lawan Allah, apapun nang Allah julungi di sini, bamula sudah kawa kada papa, paling kada, kada manggarunum lawan Allah. Kada papa inya di sini. Nah, itu ngarannya urang cerdik pandai, lebih baik akhirat daripada dunia. Ini masih ada lagi nang harat pada ini. Nang urang nang baik di akhirat, mautamakan akhirat gin untung sudah. Hibat sudah. Kawa anu mangabawahakan dunia tu kawa. Padahal hartanya banyak, inya kada marasa urang kaya. Nah, kawa tuh. Ni gin untung sudah nah. Ada urang-urang wali, ada urang-urang nang sudah kekasih Allah, inya kada meningau lagi akhirat, sampai akhirat kada ditingaunya. Siapa nang dipandangnya? Ujarnya samunyaannya ni untuk Allah. Kadada lagi di akhirat, kada, sama di sini akhirat sama. Ini urang-urang saleh, urang-urang wali nang dibari hidayah oleh Allah. Inya kada parduli lagi nang sugih kah, miskin kah, garing kah, apakah, kada. Nang penting ianya pian suruh ulun kawa manggawi Tuhan ai, itu iya sudah, itu nang kasugihanku. Ini urang nang kelas tinggi ini nih. Kita nang cukup nang ayo bakalah-kalah umanya ai jar, lawan nang sana kasian inya jar, anu nya pina susah jua, julungi haja. Tu gin untung sudah baisi nitu. Ni mana dangsanak susah, 5.000 ditagih. Tangah malam, tagih si nang laki, ya kok lah mangatup lawang lah. Angsur 5.000 tadi mana? Dangsanak sian nah bagarumah. Duit ulun tapi ada, jauh manambahi. Nah, mun sudah pina bagus, kaya apa pulang supaya kita nyaman di akhirat pulang nih. Kita nih handak nyaman di akhirat nih barataan nih. Di sini kaya ini pang sudah, hari ini nyaman, isuk uyuh. Di dunia ini kaya itu sudah kada mau rata. Ngarannya gin ujar urang bahari, baharu alam. Sigar marinai kada lawas jua, sababulan 2 hari garing. Kada mau sini. Makan nyaman ja, sakali ja balapar, imbah itu makan nah pulang kada nyaman lagi. Padahal iwaknya sama, masakannya sama. Dunia tuh. Nah, kaya apa nang supaya nyaman di akhirat? Ini nang supaya nyaman di akhiratnya kaya apa kita? Caranya nih, nang supaya kita nyaman di akhirat. Mun di sini, ini tadi pang. Pian lah lalu ka Banjar bamotor tu nah, bamobil kah, bamotor biasa kita ya kalo. Lihati pinggir jalan, nyaman ja di rumah urang ni, nangapakah gawian urang. Kita tak mau aja barangka ke rumah urang ni jar, nyamannya lah jar. Ii sidin tu, padahal sidin tu nah bisa haja mamadahakan nyaman kita pada sidin. Bujuran nah. Nang duit banyak tu bisa haja sidin tahu, nah, kepala kan tahu jua duit banyak, bingung mau lanjakan nang mana, sudah ada langkap di rumah. Guring kada tapi mau bisa. Bamobil jua, cuma arahnya kada tahu kamana, nor di baputar. Ada nang kita nang kata baduit tu bulan dia lakas jenak guring, arinya kada mayu. Ih, makan napa? Hantu tarus, pucuk gumbili, pucuk kacang, pucuk waluh, kambang waluh, waluhnya akarnya aja kada. Kada tidur mantang. Ai urang bahari itu kada tidur mantang, hantam batarus, panyakitnya kada ada. Padahal makanan kasihan, pisang bajarang, gumbili bajarang, bajarang aja nih. Waluh tu ditabuk, buati gula habang, tukupi, jarang di panci. Uma, basisir kacucuan mamakan waluh bajarang tadi. Ya, kada ganal nih, ya, nih. Lampunya taratin, kada capal mamakan. Wah, paninian ni babundal haja ni, batipas ini nah. Tapi ini 1001 ada, takana kalatikan timbaku. Pak ada tadi nih, berucau pertujuan. Oh, mak kami, ayo cocok makan deh. Urang bahari kan ada babagi duit nang pina banyak, pina sanang banar. Iih, kaina bilanya no sambahyangan, bakadap guru ni, baudu, kadatang, lah baculuk. Wah, ini nyaman listrik baculuk nah. Amunnya kada kakaruan culuk nih, hantu gin bisa takutan di sakulah. Jar hantu ini culuk ni kan diawarakannya. Ih, bahari itu nah culuk nah, ada yang nyiur. Ayo. Nah, kembali kita. Kaya apa supaya kita nyaman di akhirat? Nah, di sini nyamannya pina kada tapi lawas jua. Pina satumat baubah. Ini ngaran dunia satumat. Siang gin satumat, malam pulang, satumat siang pulang. Ih, kada tapi nyaman jua. Supaya kita ni nyaman sampurna, supaya di akhirat nyaman, kuncinya adalah kita bagaimana caranya membuat orang nyaman. Nah, ini handak nyaman kita di akhirat, di sini maulah orang nyaman. Bila baisian papatah kata-kata bah jar manyamani urang, tu urang kada handak nyaman. Mimang di dunia kita mambari urang duit, misal bari urang 100.000, urang tu nyaman tu dunianya. Tapi urang nang sudah bapikir di akhirat, ini tabunganku di akhirat, inya maninyau di akhirat, bukan di sini. Ni urang handak nyaman ni ada sudah pikirannya manyamani urang. Sama laki tuh, cari saya manyamani bini. Bini kaitu jua, supaya manyamani laki kaya apa? Bapala. Supaya nyaman laki jangan tapulas awak. Guring maksudnya bantal bujurakan. Iih, nang pina cangkir biha tu diandak di mana andaknya? Kalau tapuntal di batis. Nyaman ni. Nah, supaya nyaman di akhirat, kadada lain jalannya manyamani urang lain, manyamani nang lain pada diri kita. Tu urang handak nyaman. Contoh, urang pamurah membari siapa? Membari diri kah, membari urang? Kan membari urang nih. Urang nyaman kalo, berarti inya sudah melakukan menyamanakan dirinya di akhirat. Maraha di sini urang tatawa kada papa, nah bari inya. Kita sanang dibari, ikhlas banar dibari. Tapi urang mambari itu adalah handak manyanangakan hati inya. Artinya napa? Banyak bakalah. Kita pang bahanu lah kada hakun menyamani inya banar ai di situ mulakan patian. Inya mah kalau makan nang datang ni pamangaiannya pulang. Inya kalau dipagat tadi sama sakalian. Kita ni kada tahan di sini. Padahal inya bamamai itu lagi sigar banar ai. Mun sudah garing suruh bamamai inya gin kada sanggup. Jadi liatakan aja nang bamamai itu, ayo ha. Halulung joko udah biar ha. Duakan haja mudahan panjang umurnya mati ampih. Apa ngalihnya jangan ujuk-ujuk wayah ini. Ayo liatakan ya. Ini santai gini mubuk. Nang jagau, nah tiada kalau jagau bahari nang padatuan kita, paninian kita nang wani-wani, ada lah sampai wayah ini. Tatinggal terus, nah, ada lagi pakuburannya. Jagau, cucu cilingi sidin, ya sidin, bapak ang pacucuan, baya garing, nih ciling pian mana jadinya? Tak tahu lagi, sampai masanya. Nah, jadi kita nih mun handak nyaman di akhirat, balajar ai manyamani urang. Di antara caranya pemurah, kurang labih papadah nang baik. Kita madahi anak buah tuh contoh ya kalo, nah baik-baik nak lah, inya lo suruh baik. Baik-baik nak ai lawan mintuha, lawan dangsanak tu sapupu nak ai tu mamarinah nak ai, mamarinah tu iya kuitan. Mamadahi urang, artinya untuk urang lain, itulah kabaikan. Sama kita sumbahyang, kita sumbahyang mengamalkan ibadah kepada Allah, siapa nang kita puji? Allah, bukan kita. Jangan baya sambahyang, kita nang marasa bagus, lucu. Kita sembahyang ini memuji Allah. Kanapa baya sambahyang saurang minta puji? Nah, ini pang tapaliholnya di sini. Makin sumbahyang, makin tawadu, makin randah diri, makin urang baik, urang pada saurang. Kanapa? Nang baik tu urang, lain aku. Latihan tarus, insya Allah urang ini sudah menjalani jalan para wali-wali, jalan nang lurus, ya jalan tawadu ngarannya. Nang ngaran jalan tawadu ni kada bagaduh, pokoknya bila tuha pada saurang, nggih, apalagi mamarina, apalagi paninian. Biar kita kaya, sasugih saalaman, tatap nggih tunduk lawan marina, cium tangan mamarina. Nah, kita bahanu, bahanu datang urang kaya, harta bergelimpangan, wah, sujud pancium tangan, nah, tawadu marandahkan diri karena urang sugih, kada boleh kita. Silahkan urang sugih, cuma kita menghormati karena ini urang Islam, bukan urang bus. Kita kadang di busnya sini nah, karena sugih pang. Kirisannya ganari surungi sidin tu jar. Nya bus nang saruan nih, nang bini galang 2 kilo amas. Ih, nah nasib. Ada nang susah nih kasihan, halus irisan. Taganal pada kalikir kaca. Maka lu subarangan. Pulang nih nasib. Nang sugih tadi pulang baganal pulang disangui. Berharap amplopnya ganal bari. Berharap. Ada susah tadi halus saja, taganal pada kalikir kaca. Kantungannya gin kantungan jua halus jua pulang. Balum tantu ikam amplop tu jangan-jangan kima jaket jas bahari, ganal lain kima dikira ratusan, bila dibuka halau kima jas. Kada kawa dikira bujuran tu. Mun handak mancuba bisa tes. Urang nang bapintaan wakaf tadi dah. Nang wakaf pambangunan masjid pesantren, sugih dah. Ini rumah ganal ni bisa ganal nangkanya dah. Bisa aja 2000. Bayar nang pina, oh iya, iya, sakit aja barangnya. 5000. Nah, napa? Bisa terjadi, kada pasti, kada pasti jua. Maka kita ni bahanu lah bila bawarung urang sugih. Ih, ih, nak ai untung ikam nak ai, balum kawin lagi. Ih, ih, sugih bawarangan balum tahu. Tahantam nang kaya ini ikam nah. Ingkin barajut nang kada titik bunyi diganggam salamatan piti nah. Nah, pada iwak karing balalawasan, paling dugul iwak karing barandam, mandai, mandai basambuk musim, ayo bayangakan ikam. Mandai itu lah basambuk musim, mulai musim tiwadak sampai tiwadak akan datang masih ada lagi. Bang itu gin jadi dicampuri nyiur, malaran ai dahulu ti. Hakun, sudah tahu tinggi darah sarumahan masih haja gin hantup. Jangan tapi muyak-muyak, mabinasa nyaman, liur handak kana tatukar, kada sabanyak, sacukupnya. Diri saurang haja dipalar, ni mun kaya ini tatangguh nasib. Ya, nang barada burannya itu, urang madahakan, nyamannya ikam jar. Jar, itu ha urang sugih jar, banyak baduit jar. Ada tahu maka, aduh. Jadi bagantung. Tapi di sini kada ada pemurah beritaan sini. Ini kada ada, ini urang jauh. Cuma itu jangan dituruti, biar di sini jangan ini. Nah, amun handak nyaman di akhirat, belajar ai menyenangkan hati urang walaupun dengan kata-kata, walaupun dengan bahasa, kada harus dengan duit, kada harus dengan tenaga, kata-kata membuat urang senang, gembira. Buatlah urang gembira agar sampai mati urang tu gembira haja. Nah, kita bahanu lah ngalih ai bahanu sampai kada tahu jua kasihan. Napa dibasa itu dah? Iya. Tuh madahakan ikam kada tahu dibasa. Kaina aku masakan parang ni handal lawan. Padahal kada nang manggaginya. Bahari balat minggu bakalahi ni. Rupanya bila bakalahi itu asa harat. Padahal urang takutanan. Nah, jadi tapi jadi lagi kita bakalahi mun bahual gin napa nang dihualakan. Kita ni nang tuha cucu barajang bahual handak batimpasan. Mana tanaganya? Maangkat parang haja tatimpas batis surang. Percaya aja sudah tuha ni. Mun tinggi darah pulang dia banar nang baik, nang kada panyarikan haja tinggi darah. Jadi mun kita tuha banar santai aja lagi, santai. Bila duit pina banyak, Cuk, sini handak sawiran kah, Cuk? Nah, Cuk. Aku cuek manyawir ikam pada manyawir biduan nah. Wih, napa dikulilingi pacucuan tawaf kaya Baitullah surang. Nah, ayo jadi ini kai aja manyawir aja nah 2000, 2000. Oh mana? Itu kina kuburan kai itu nah. Ama baraya mati raya pacucuan nang disawir tadi tu. Bacakan Yasin, salawat kamilah. Iya nang babaya sampai, babaya sampai jua bacaannya. Sanang kita dikubur pacucuan. Heh, kenapa? 2000 aja nyawir. 2000 aja. Ada jablay 2000 nya kan udah jadi pakuburan surang. Tahu aja nya sandi aku jua tiwas ikam manjulungnya. Pamikirakan mun pacucuan mangganang. Nah, sudah ganal, dingai ja pakuburan paninian. Tuhuk ja kita dibari sidin duit. Nah, maka paninian itu panyayangan. Ulun lah bahari ulun tahu nang lain-lain. Parasa ulun minta duit ni lakas lawan nini pada lawan kuitan. Bukan kada baik, cuma kaluaran itu lakas. Ini putus paninian ni kan bilang bari salah kuitan kita gin diancam sidin, bari kada cukup di sidin. Padahal surang kada. Nah, ini sayang. Oh, baginya pacucuan ni mun bamalam ja, kam cuai gin aja 50.000. Sungsung jam 4 maandak bantal ja dahulu. Dapat 50.000 tu imbah isya bulik. Pacucuan pintar aja pacucuan ni. Ada di ini mau dipangannya pacucuan nih. Maandak bantal sudah badahulu. Mana ni upahnya aja julung 20.000. Imbah isya bulik dia arau dia belinya 20.000 tabakar. Tapi ngaran sayang, biar kaya apa kah dia kali cucu, kan bisa itu. Hah, ayo. Kaya itu lah kira-kira bacucu lah. Nah, ulun kada bacucu pang lagi. Cuma ini mendengar awang benda itu takun ai ka higa kalau kada pas. Cuma jadi cucu bisa. Nah, ini pang pulang. Kada bacucu, cuma jadi cucu bisa. Apa nanya nek, nek duit? Oh, ma. Duit nang bagambir tu nah keluar. Bahari kan manak duit paninian tu paling jauh banar di susu sini. Susu, oh, babinian tu biha tu bahari tu bah itu bajahit. Bakantung paninian tu kada biha wahini pang. Nah, sidin bila-bila mancalok di sini ratusan, salawi, 50, bacampur gambir ni barangnya. Amunnya di sini habis, di Panginangan ada tatatak pulang. Urang bahari tu ada bapikat. Jadi bila habis di kantung, di Panginangan ada lagi. Bila takaluar di Panginangan tu, baru tu sudah anu puyahnya terakhir gitu. Nah, urang bahari. Belajar baik lawan orang lain, walaupun itu cucu kita, itu anak kita. Nah, sederhana, tapi ini bisa membawa keberkahan di akhirat. Mun handak nyaman, mun kada handak nyaman di akhirat, jangan babarian, apa ngalihnya? Ih, ayo matian kah di rumah, kalaparan kah? Inya-inya jua, aku-aku jua, kalau perlu kasih matiakan inya, ampih aku mau melihat. Nah, tu urang kada handak nyaman, jadi kada nyaman inya. Apa kada nyaman? Kada hakun membantu umat Nabi Muhammad. Nah, dia kada harus banyak, cuma dilatih, barat jua pang malatih ini marina ai. Latihannya mulai 500, mulai 1000. Nah, belajar. Belajar membuang harta nang di awak. Artinya napa nih belajar membuang nih? Mun mati kita semuanya habis. Itu bagi kita tuh nah, 1000, 500. Nah, nukar pintul kah? Nah, nah, nukar, nukar. Nah, ulanjai anak buahnya, baru ulanjai. Maulanjai anak buah dapat pahala wajib ganal pada bersedekah. Nah, ulanjai aja nah inya. Ya, cuma jangan terlalu banyak. Buka pintu 50.000, anak seikung, ya nang buntau parut. Sampai ka WC keluar pintul tahi. Kaya apa? Pabrik kada kuat lagi, kebanyakan yang masuk. Sesadang aja, sesadang 5.000, 5.000. Ih, punya kucir, tukarakan hari apa tuh, kaya apa tuh lagi? Kada tukarakan kucir, radio rusak. Anak kita ni nah kada bisi kucir, pas radio rusak di rumah, bagulung, disatil kada kawa. Punya kada, nah kucir tuh, ampih, ampih langsung menangis. Kaya itu bulan dia. Ah, itu bulan dia kada baranakan jua lagi. Masalah situ. Nah, mun handak nyaman di akhirat, usahakanlah nyamani urang lain, baik pun itu bini kita, laki kita, anak kita, istri kita, dangsanak kita. Usahakan nyaman walaupun hanya sekedar dengan bahasa atau kata-kata. Itu salah satu urang nang sudah baisi sifat fatanah, pandai, cerdik ngarannya. Mautamakan akhirat, di sini janya biasa haja. Mun sugih syukur, mun kada sugih besabar, sudah julungi Tuhan jawabannya. Hidup di sini bila sangsara, sabar. Bilanya pina nyaman, nikmat pina banyak, belajar bersyukur. Bisa jua urang nikmat banyak kada kawa bersyukur. Kanapa kada kawa bersyukur? Maka duitnya banyak, urang sugih, inya marasa kurang. Salamatan. Mun urang marasa kurang itu biar betayau. Kada mayu ha, kada mayu, itu kurang-kurang. Tapi kalau urang marasa cukup, cukup haja Tuhan ai inya. Bah, ni mun diilang bulan ini mau kita hidung banyu aqua. Bila hari hujan ya itu aqua jua. Kena buntau parut kedinginan, jatih kah hari panas. Pulang. Kita syukur jua pang banyu dingin ada ha. Nah, kembali kita. Jadi Rasulullah itu sifat fatanah, kita ni belajar ya. Nang bujur-bujur pintar tu mamilih akhirat, bukan pintar ahli hitung, ahli kali, ahli ramal, ahli mamilih akhirat daripada dunia tu nang bujur urang pintar. Biar kan kada bisa dihitung bulan dia. Cuma inya masalah akhirat ni maju. Ayo hajanya kita Jumahat ni manyalah kita ka majlis. Padahal ni banih pang anu pang nah dikata. Ayo apa dulu? Ayo sanggup. Padahal itu kutupan jua pang hati ka majlis ni. Anu dikata mah kata ayo kata ni. Cuma anu bamula malawan. Bamula biar kalah cuma ada malawan. Jaka kakanakan bubuhan dia kelahi jua bukah tapi manukun lagi masih. Atau kada kalah total lagi belum disembunyi. Hanya kada dilawan nafsu kita ni, oma. Nang imbah Jumahat ni, nah, apalagi majlis ya, hari pina hujan-hujan, nah. Nah, barabah ni pina mangantuk sudah, esok sudah bamula, parak ka mimpi sudah, nah. Nah, padahal urang nang hadir di majlis ilmu ini ganal pahalanya. Sekali duduk di majlis ilmu, beberapa hampir 40 majlis maksiat dihapus Tuhan nang pernah kita duduki. Nah, kita bahari tu kan bisa bahanu umpat bakucuh, umpat duduk urang basangaan, basangaan ya bahari kalau itu lah. Aduh, ini ngarannya bakiu-kiu, apa nih, Pak? Nah, ini sama tuhaan sudah, handak bakiu tuha basukan. Ampih, padahal dia tu kiu sudah ini. Mangucuk tu bapajam masih babat sidin, nah, bapajam ini ya tu sanga. Sayang, cuma tuha. Oh, di majlis taklim bahari tuhuk aku di pamainan iya, bahayau iya, kada sambahyang iya. Duduk di majlis taklim, 40 duduk di majlis maksiat, sakali duduk dihapus oleh Allah. Bahkan bisa ditukar duduk itu dengan duduk kebaikan. Nyamannya, mun urang bapikir di akhirat, kita boleh hidup. Mau lahir rame nah. Kada usah berujung, punah gin untung. Pula mun berujung tu kan aja, punah gin untung. Bamula sudah baik bapikir, bamula nih. Duduk di majlis taklim, badadangar, baik akhirat pada dunia, sabar umanya ai. Maraha kita digawi sahari habis sahari, manakar lah ujar guru semalam. Nah, bagus sudah nih. Lagi marahi. Ada bisukan kada makan sampai tangah hari dua. Oh, ini makan bisukan rutin. Kada apa-apa, di sini dasar kaya itu jua dunia, sakit jua sama. Kita sakit, ada lagi nang sakit pada kita, kan nyaman berkat hadir di majlis taklim. Amunnya kada hadir, iya nang tu, iya mabahnya kada pintar bagawi. Tu urang nukar speed, tu nukar amas, tu nukar motor pulang. Kita napa? Jukung nang ada haja miris. Bahual nih, siapa mambari? Dada, mana bahual, mana urang kada mambari, panyakit datangan. Di mana? Rugi samata. Nang maulah rugi ini, maulah kita susah ini bukan kemiskinannya, tapi pandangan kita miskin tu kada baik, tu nang maulah kita susah. Bila susah ni kada bagus, tu nang maulah susah. Padahal banyak urang nang miskin, tapi hidupnya bahagia. Harta kadada di rumah, harta nang larang kadada, tapi inya sanggup seperti rumahku bagaikan surgaku. Inya kawa inya seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Bukan batunjuk amas, intan, berlian, kadada. Tapi kawa, mampu. Rasulullah berkata, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku," karena Rasulullah urangnya sangat sempurna, seluruh lahir batin untuk Allah, kadada nang lain-lain lagi. Ada kita ni untuk akhirat gin syukur sudah. Mun untuk Allah tu, nya kada meninggal lagi di akhirat ni. Surga ka naraka kada tahu inya, sama ja inya, akhirat makhluk, dunia makhluk. Baik nuju Allah Ta'alanya, han, ini urang-urang wali. Kita nang kalas awam ni, misan di akhirat barang maraha di sini balapah, dahulu bagawi, kira balas Tuhan. Tuhan tu kaya apa baiknya? Kita bagawi, nang manggarakakan sidin, kaya itu tauhid. Ayo, nang manulungi sidin, maasi disuruh sidin, diupah pulang surga. Kada modal sedikit-dikit. Amun sawat manjahitakan Tuhan jua, habis utak ni sudah. Ayo. Dijulungi mata dilihatakan, talinga didangarakan, mandangarakan nang baik, maasi suruhan sidin, modalnya sidin jua. Dijulungi pulang surga, betapa baiknya. Ayo, kada kawa kita handak manjahitakan Tuhan. Kanapa Tuhan aku digaringakan, banyak baik sidin, kada kawa. Pokoknya garing bagus, sihat bagus, miskin bagus, sugih bagus. Nah, mudahan kawa, kawa. Jadi tanang di rumah. Ini kita nang penting tanang. Kada harus banyak duit. Tanang, sanang di rumah. Kanapa jadi kawa sanang? Karena bapikir ka akhirat. Lalu sudah Allah itu sudah kita lihat sidin manulungi, sidin memberikan segalanya nikmat, namanya rahmat, nikmat dijulungi lawan kita, kita merasakan kanyamanannya, yakin bahwa itu Allah. Apa selanjutnya? Puji lagi Allah Ta'ala. Alhamdulillah, subhanallah, basembahyang. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33, 33. Jangan dah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, pir sajadah. Bapandir dulu lawan Tuhan, dipuji, sidin baikan. Nah, kena ada nang tatamu kita nih, Mbak, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Mana? Kada ada subhanallahnya, kada ada. Ada kita. Kada bawiritan, kada bawiritannya. Hah, kita kada bawirid. Nah, subhanallah barang. Subhanallah, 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 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, 33. Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33. Badua lagi. Pandiri Tuhan, baikan pian Tuhan, pian luar biasa, pian baikan. Begitu memintai lagi, ha, manusia kak, ya Allah, surga Firdaus. Hapus minta dari gagampangan. Ini puasa rungkang. Nah, itu mana disuruh meminta, dia tahu. Kalau mun sama pada sesarah sidin, baik sebagainya sama sekali meminta. Iya, cuma sesupan jua pang lah kita ni lah. Amun dihitung-hitung lah kita anu mengerti sudah tauhid nih, bahwa nang menggarakakan tu Allah, menulungi sembahyang tu sidin. Nah, itu kalau sembahyang kita ni kayaknya kita kaya-kayanya berdoa minta pulang, nang menggawi lain saurang meminta pulang. Iya. Nang begawi tu nah lain surang. Pahumaan, nang begawi urang, kita mangatamnya, timpas urang percaya aja. Nah, muha ni urang mah timbul-timbul maangkut di sini. Oh, mana tuh artinya tuh cuma Allah. Betapa murah dan kasih sayangnya. Seringkali kita mengakui ini gawianku, ini aku berusaha, ini aku begawi, ini aku beribadat. Tuhan tetap memberikan nikmatnya. Betapa rahman dan rahimnya Allah. Luar biasa. Jaka kaya kita, beh, utuh. Amun Utuh Jambul ni menanam ini, kita mangatamnya. Kira-kira dia sehari sementara. Percaya aja. Muha beda itu mangatam, menggawi kada timbul maangkut. Aku jangan utuh betapung tali salawar menanam ni tahu lah. Ayahan. Cuma Allah ayo ja mambalakangi, manyambati, kada suka. Sampai sambahyang menggarunum haja. Han iya. Ya Tuhan ikam hadap diaku, kada bapaling. Sampai sambahyang tu macam-macam nih ramalan. Ha, diatar lawan Tuhan tu kada supan lagi kita. Itu maminta pulang surga Firdaus, surga Allah peningginya, umah. Malaikat itu melihat belawak tu malaikat, tahu belawak kada tahu malaikat. Di umah ganasnya. Han, ini kita ikam gampang kita ini. Makanya ibu-ibu tu ikam tawari aja. Sugih, paibadah, masuk surga, hakun lah, hakun. Susah, bapanyakitan, tapi masuk surga, ikung-ikungan aja nah hakun ni, bisa kada hakun beritaan. Nah, ciri ja kita ni masih handak nyaman di sini. Susah, panyakit di awak ada, tapi masuk surga. Hakun sugih ja, tapi masuk surga. Hah, bah. Ini betakutanan. Nabi Ayub, ya Allah, bini menyarah. Kebanyakan penyakit. Ujar nang bini sekali berdoa pang pian. Pian ini Nabi, berdoa hilangakan penyakit. Apa di sini? Supan aku. Aku garing berapa, ada berapa tahun, nang sihat ja berapa tahun. Supan aku, hei. Heyo, sampai menyarah bini kada sanggup, penyakit apa? Hurat di awak. Kita jangan buat durian dia. Bagatalan gin nang ada hakun. Ini padahal sama ai nyamannya padahi lampu. Nah, ketawa. Apa itu? Han, ayo Nabi Ayub urang sudah dekat lawan Allah. Apapun nang diberi Allah, sandang terus baik, Tuhan ai, kawa baik tu nah. Mudahan ai kita, mudahan kita barataan ni nah, kawa handak mati. Ingat ngitu, pokok kaya apa di Tuhan ai pian baik, ya Allah, kawa. Maka kada gagampangan handak mati kita. Kita garing sakit parut haja lapah. Handak maingat Allah tu nah. Sakit gigi aja, sakit gigi aja nyanyuk. Ada nang batasbih liwat. Subhanallah, aduh, subhanallah, aduh, aduh, tembus 100, subhanallah. Sakit gigi aja nya, nyanyuk udah kita. Apalagi nah, mun kada pertolongan Allah, mun kada syafaat Rasulullah. Makanya dulu banyak ya bersalawat kita, supaya kita diberikan syafaat oleh Rasulullah. Apapun adanya penyakit di awak kita berat, kita sanggup menghadapi berkat syafaat Rasulullah. Bukan kitanya yang sanggup, tapi Rasulullah yang memberikan pertolongan. Nah, sanggup. Jadi jangan heran orang-orang wali. Bisa lah garing? Bisa. Tapi sidin garingnya kada kaya kita. Tanang. Santai aja. Kada abut. Nah, di kita ni managuk ubat kada waras. Nah, bah, ubat ja nang anak. Ini ubat nang pian rajin jua ngini. Mana ubatnya? Uyai, cat aku. Kada waras. Nak, nak sini. Ikam nukar di mana tadi? Hah? Naik sudah darah tu. Ini apa kada waras nih? Urang di situ nukar ubat. Kita orang wali, waras kada waras, nih langsung ke Allah tu ingat. Nang mawarasakan sidin jua. Nya kada waras berarti belum sidin handak. Mun sidin handak mawarasakan kada baubat gin waras. Nah, nyaman nih. Nah, ya mudah-mudahan ai, mudahan kita sabarataan diberikan berkah oleh Allah. Mudahan kita kawa mamilih akhirat daripada dunia. Walaupun di sini bagawi jua, bausaha jua, rajin bagawi jua, kada papa. Tapi kita untuk akhirat, bukan untuk di sini. Nah, sudah ada baisi kelebihan, diberi Tuhan harta, mungkin banyak baduit, balajar ya pulang naik level. Apa, berbuat baik lawan diri sendiri, artinya berbuat baik lawan orang lain. Bila kada berbuat baik lawan orang lain, berarti kita belum kawa berbuat baik lawan diri sendiri. Karena berbuat baik lawan orang lain itu hakikatnya berbuat baik lawan diri kita, nolongi orang, kan orang itu membantu orang, nah, orang jua, baikpun anak, bini, nah, keluarga, dangsanak, sapupu, semunyaannya. Di saat kita menjadi orang penolong, orang pemurah, berarti sudah hakikatnya kita memperbaiki diri kita di akhirat, walaupun di sini saling habis. Orang sahabat Nabi itu isukan sugih, kemarin miskin, diberiakan. Ya Allah, orang handak nyaman. Kita ni, Rasulullah tuh pernah kada guring. Kada guring sidin, anu, imbah salam sembahyang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Encap ke rumah. Apa tuh? Sahabat ni, Rasulullah ni encap. Anu, maambil harta rampasan. Kalu kada sawat tabagi. Ada kita kada guring kalu hilang. Ada ini kalambatan mambariakan. Nah, ya orang ahli surga luar biasa. Mudahan kita diberikan berkah oleh Allah. Mudahan kita diberikan pahaman yang bujur. Kita barataan mudah-mudahan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita bahari diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ditukarkannya dengan kebaikan, berkat kita belajar ilmu agama, berkat duduk di majlis taklim, dan mudah-mudahan pula orang-orang yang membantu di majlis diberikan rahmah oleh Allah, dimurah-mudahkan rezekinya, dihindarkan bala bencana dan musibah, dipanjangkan umurnya, dan kita sabarataan mudahan abah mama kita, datu nini kita, guru kita, mintuha kita, anak bini kita, mudah-mudahan selalu diberikan rahmah oleh Allah, dan orang yang sudah meninggal diberikan kuburnya di taman-taman surga, berkat anak cucunya, minantunya, kawannya mengaji ilmu agama. Mudahan kawan-kawan kita, datu guru-guru kita diberikan berkah juga, sebagaimana Allah memberikan berkah kepada kita. Ala hadhihi niyat, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udzubika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.